Tere kogumispäeviku podcasti kuulajad ja vaatajad. Mina olen Mari-Liis Jääger ja täna salvestame videopodcastina. Selleks, et ma saaksin näidata finantstervise uuringu tulemusi ja siis on teil palju mõnusam seda kõike jälgida. Lisaks uuringu tulemustega on mul siis täna stuudios Leonore Riitsalu, kes on siis käitumisteaduste uurija ja sa saad ise täpsemalt rääkida, kes sa oled ja mida sa teed. Aga Leonorega räägimegi, mis on finantsiline heaolu, millised on praegu üldse rahatarkuse või sellise finantsilise heaolu trendid Euroopas. Ja arutamegi, et mis on need alustalad, et kuidas oma rahaasju paremini hallata. Tere tulemast, Leonore. Tänan kutsumast, rõõm siin olla. Räägi natukene endast, et mida sa igapäevaselt teed ja mida see selline nimetus üldse tähendab? Mul on selles mõttes väga vahva elu, et minu iga päev ei ole ühesugune, on väga selline vaheldusrikas. Ma töötan Tartu Ülikoolis Johan Skytte poliitikauuringute instituudis käitumusliku poliitika kujundamise teadurina. Seda ma teen osalise koormusega ja teine osa minust toimetab ringi sellistes valdkondades nagu näiteks meie tänane koosviibimine ehk siis aidates finantssektori ettevõtetel ja samuti poliitika kujundajatel aru saada, et mis asi see rahaline heaolu on, millised on need käitumuslikud tegurid, mis meid kallutavad sellest nii-öelda mõistlikust käitumisest eemale ja kuidas siis oleks võimalik heaolu parandada ka siis oma klientide või elanike hulgas. Aga niimoodi igapäevast rääkida, siis ma just täna öösel saabusin Viinist, et kui ma natukene närtsinud välja näed, siis süüdistage lennufirmasid. Aga ma olen suhteliselt palju tegelenud viimase 3,5 aasta jooksul sellise erakordse koostööga, kus tulevad kokku pank, sihtasutus ja ülikool ja need veel on kokku 8 riigist üle Euroopa ja püüavad siis lahti mõtestada, mis asi on rahaline heaolu, kuidas seda mõõta ja mõjutada. Ma usun, et see on see, miks ma siin olen. Jaa, see on väga põnev ja ma tõesti ootan neid tulemusi juba ja mida kõike sa sealt juba selle aasta paari jooksul, mis infot sa juba kogunud ja saanud oled. Aga vaatame korraks täna siis otsa ka sellele finantstervise indeksile, mis asi see üldse on ja millised need tulemused siis on. Et finantstervise indeks koosneb 2 poolest, et üks on siis finantsteadmised ja teine siis finantsvõimekus. Ja finantsvõimekuse all mõtlemegi sellist tasakaalus igapäeva rahaasju, ehk siis kulud ei peaks ületama tulusid, kuigi aga inimestel juhtub ka seda poolt, siis et oleks olemas säästupuhver, siis oleks olemas turvavõrgustik, sellal peame silmas siis võib-olla erinevaid kindlustusi ja ka juriidilisi lepinguid, näiteks testamente või teised asjad, kui midagi juhtub, et sul on see võrgustik ikkagi olemas. Siis pikaajalised säästud, et jällegi, kui on aeg jääda pensionile, et sul on olemas mingisugused finantsid selleks. Ja tasakaalus laenukoormus, et see oleks, laenu võib olla, on ju, aga et seda ei oleks liiga palju. Ja mis need tulemused näitavad? Eestis on siis finantstervise indeks 60 ja see tähendab seda, et on hea finantstervis. Nüüd oleme küll nii-öelda napilt sinna jõudnud, et kui me vaatame finantsvõimekus, siis see on veidi madalam, 58 ja kui vaatame finantsteadmisi, see on 68, mis on juba võib-olla etteruttavalt ütlengi, et kõrgem kui Rootsis ja Balti riikides. Aga kuidas me naabritel läheb, et leedukad, nemad astuvad meile niimoodi jõudsalt juba kanda. Hetkel on 56 finantstervise indeks ja lätlastel on 47, et Lätis on olukord päris keeruline. Aga hetkel vaadates, et nad mõlemad on siis valdkonda pingeline finantstervis, et nad ei ole veel nii-öelda hea finantsterviseni jõudnud. Küll aga siin ei tohiks ära unustada või jääda loorberidele puhkama,
et me näeme, et 45% Eesti elanikkonnast on endiselt pingelises või haavatavas finantstervises ja see tasapisi väga vähe nii-öelda on muutumas, et samm-sammu haaval, aga siin on veel palju teha. Siis kui me vaatame vanusegruppide lõikes, siis joonistub sealt väga välja vanusegrupp 40–49. Nende seas on siis kõige rohkem 28% inimesi, kes kuuluvad haavatavasse finantstervisesse. Ja olen mõelnud ka, see on juba mitu aastat on järjest see vanusegrupp välja joonistunud, et miks see nii on? Ja minule endale tundub, et selles eas lapsed on võib-olla piisavalt juba suured, lähevad siis gümnaasiumisse või hoopis ülikooli ja kulud kasvavad ikka päris tuntavalt, võin seda enda kogemusest rääkida. Ja teisest küljest on siis vanemad, et juba on vaja võib-olla emal või isal aidata kodu remontida, võib-olla toetada, võib-olla on hoopis vanade kodus ja pead lisa maksma. Ja siis tahaks ju ise ka elada, et parimad aastad. Tavaliselt on veel olemas kodulaen, leasing, ehk siis erinevad laenukohustused, tahaks reisida, süüa ja nii edasi, et see on see pensioniks koguda. Ja pensioniks koguda on ju. Ja siis hakkadki juba rohkem selle peale ka mõtlema, saad aru, et mul võib-olla ikkagi pole selliseid vahendeid, et sarnast elustiili jätkata pensionieas, see tuli ka küsimustest ja uuringust välja. Ja siis ongi tegelikult, kellel on ka väiksem sissetulek, on väga keeruline olukord. Ja võib-olla sealt välja pääsemiseks ongi mõistlik pere keskel ka need asjad läbi rääkida ja teistpidi võtta vastutust, et me ise jääks oma lastele siis kaela peale või nendest jälle sõltuvaks. Ma ei tea, kas te seda ka kuidagi hindasite, aga mulle tundub, et üks selline kahtlusalune võiks seal veel olla, et see on ka see vanus, kus tehakse selliseid suuri drastilisi karjääripöördeid ja muutusi elus, et see võib ka veel omakorda osade vastajate jaoks natukene raputada seda finantsilist olukorda. Jaa, me otseselt nii-öelda neid küsimusi sisse ei pannud, aga siin kolleegidega ka naljatlesime, et 50 ja 60 on juba lihtsam, aga need pered, kes siis lähevad nii-öelda kärgperendus, lähevad uuele ringile, siis järgmised lapsed kasvavad, et seal ei pruugi, võib-olla mõned laenud saavad läbi. Või see sportauto ikkagi. Siis sportauto, just. Nii, aga teadmised. Selle üle saame küll uhked olla. Siin me oleme rootslastest ka paremad. 68 punkti. Rootslastel siis 66, Läti, Leedu 54. Ja mida on välja ka toodud, et siin on näha, et aastate pikkune töö, ütleme koolides, kogukonnas on kandnud vilja ja sellist finantskogukonda või ütleme, see investeerimise ja rahatarkuse kogukonda ei ole Lätis ja Leedus. Eestis on olemas ja nad väga kadestavad seda. Meie jaoks tundub nagu normaalne. Ja see on avaldanud mõju, mis muidugi ongi küsimus, et üks asi on teadmised, teine on siis, kas neid praktikasse rakendatakse, aga kindlasti kui teadmisi ei ole, siis on veel keerulisem õigeid valikuid teha. Ma olen sinuga täiesti nõus, et see, kuidas Eestis need investeerimiskogukonnad toimetavad, on hästi eriline. Just üleeile küsisin Viinis ka Austria kolleegilt, et kuidas teie riigis on, et kas sellised asjad on populaarsed. Ta vaatas mind väga suurte silmadega, ma pidin väga põhjalikult seletama, millest on jutt. Ja siis loomulikult õige vastus on, et tegelikult mitte. Ehk et tegelikult see selline kogukondlik toimetamine minu meelest Eestis väga kihvt. On jah, ja siin on ka erinevaid vanusegruppe vaatasime teadmiste mõttes, et joonistuvad välja just kuni 20, ütleme 18–29 ja 30–39, et nad on eriti kõrged, nad näitavad 73–74 ja ütleme, ta langeb vanusega, aga ta on siiski kõrgem, näiteks 60 pluss aastas inimesed, nende teadmised on kõrgemad kui näiteks Lätis või Leedus sama vanuses inimestel, et see on avaldanud mõju ja teistpidi mulle tundub, et inimestel on tunne, et kõik sellest räägivad, ma peaks sellest teadma,
mul on ootused, et ma tean nii-öelda rohkem, kui nad küsisimegi, et kuidas sa hindad, et kas su teadmised on piisavad, et teha selliseid endale kasulikke majanduslikke otsuseid, siis see näite oli natukene vähenenud, et mulle tundub, et inimesed juba need ootused iseenda vastu on ka kõrged. Ja teisest küljest inimesed ei julge rääkida. Kuidas ma räägin sõbrale, kindlasti temal on kõik hästi ja mina nüüd ei suuda isegi tead siin kuu lõpuni välja vedada. Et mulle tundub, seda hirmu on veel päris palju. Võimalik, võib-olla see on ka selline kultuuriline taust, et lihtsalt ei ole viisakas kuidagi hea seltskonnas oma rahaasjadest ja hädadest rääkida, et selles mõttes sul võib õigus olla, aga see võib olla ka tegelikult see vähesem kindlus oma teadmiste piisavuses, mis tegelikult on näidatud olevat rahalise heaoluga palju olulisemas seoses kui nende õigete vastuste teadmine, ehk siis nagu selle objektiivse mõõdetava õige punkti skoori asemel tegelikult see kindlus iseenda teadmistes on oluliselt olulisem tegelane rahalise heaolu loos kui need teadmised, et selles mõttes tasub nagu seda suunda mitte alahinnata ja võib-olla natukene edasi uurida. Jaa, mis veel, mehed, naised, üldse kui finantstervise indeksist rääkida, siis kõikides riikides on naistel on natukene madalam see indeks ja meestel veidi siis kõrgem. Teadmiste osas on nüüd need käärid natukene suuremad, võimekuse osas oli kõikidel riikidel oli 4 punkti vahet, aga teadmiste osas oli 9–11 punkti, et jälle võib natukene ajalooline, natuke see, et kuidas kodus on funktsioonid jagatud, on ju, kes tegeleb rahaasjadega, kes võib-olla koduhoidmise lastega ja ma ei tea, oskad sa veel? Ma oskaksin kohe päris palju selle koha peal rääkida, võtan ka kopsud õhku täis. Me tegelikult, ma hüppan sündmustest ette, ma tean, et sa tegelikult küsid hiljem mul selle kohta, aga ma siiski väikese sellise eelreklaami teen, et me tegelikult näeme selles suuremas uuringus, millest ma rääkisin, seda, et naised süstemaatiliselt hindavad oma rahalist heaolu madalamaks kui mehed, kui neil on sama palju varasid ja kohustusi, kui need on tegelikult rahaliselt objektiivselt samas seisus, siis nad annavad hinnangu oma rahalisele heaolule madalamana. Ja minu jaoks see seostub ka sellega, miks tihtilugu naiste, või ütleme, et põhimõtteliselt alati, naiste finantsteadmiste skoor on madalam kui meestel, sest nad lihtsalt on vähem kindlad selles, et nad teavad kõiki õigeid vastuseid ja tulevad kõigega veatult toime, et kui on üks vastuse variant, ma ei tea, siis kipuvad naised pigem seda valima, mehed ikkagi viskavad kas või huupi jah, ei vahel seda vastust, ehk siis, et nad ei ole nii tõenäoliselt seda, ma ei ole oma teadmistes kindel vastust andma, et seal võib olla lisaks kõigele sellele objektiivsele ja väga murettekitavale, millest sa juba rääkisid, ka see nüanss, et lihtsalt vastamise stiil natukene erineb naistel ja meestel. Jah, et siin ju samamoodi on tegemist uuringuga, ehk nad ise hindavad enda teadmisi ja ka näiteks säästupuhvrit, et just võrdlesime, et säästupuhver, inimesed ise hindavad, et neil on rohkem, kui me vaatame reaalseid andmeid, siis võib-olla nii ilus see pilt ei ole, et tihti ongi, me tahame ikkagi näida paremat, kui me oleme või jah, et mulle tundub, et see on selline igal pool ikkagi nii, kui neid küsitlusi tehakse. Aga mis siis kitsaskohad on, et kindlasti on see kindlustunde puudumine ja ka selline turvavõrgustik ei ole piisav, ehk võib-olla on need kohad, kus siis vaadatagi, et mingid asjad sa saad kindlustustega ära katta, et ei oleks selliseid suuri väljaminekuid, kas või see sama, mõtlesin just see laenumakse kindlustus, et kui sul ikkagi on koondamine või sa jääd haigeks, mul üks hea sõbranna, tal juhtus nii, et oli koondamine ja terve pool aastat maksti tema ees siis kodulaenu, et mis on väga mugav. Et see hetk, kui sa lihtsalt maksad kindlustusel maksed, siis mõtled küll, et miks ma seda teen, aga kui on vaja, et siis ta on ikkagi abiks, et ja teine asi on kindlasti need testamendid ja üldse need varalised suhted, et kui on ka jällegi kärgpered täna väga populaarsed on ju, et siis oleks need asjad selged ja ma arvan, et kõigil on palju lihtsam. Siis säästude vähesus, eelarvest mitte kinni pidamine või paljud ikkagi ei jälgi seda, tehakse küll võib-olla peas mingit arvestust, aga kui ikkagi on see keeruline hetk käes, siis on väga hea panna paberile vaadata, et kus need kohad on, kust ma siis kokku saan hoida ja siit august välja saan. Palgapäevast palgapäevani elamine,
ja pensioni osas üldse, kui vaadata, et kui palju siis on kogutud või kuidas planeeritud on seda pensioniaega, siis noorte puhul on selge, et võib-olla ei mõtle veel selle peale. 40+ hakkavad ikkagi rohkem mõtlema, ei ole veel hilja, aga see ongi see küsimus, kas mul siis on aega panna või kas mul on võimekust panna nii palju, kui oleks nüüd vaja panna. Ehk siis selline ebakindlus pensionipõlve osas ja tõesti, et siin iga 3. ütles, et ta ei ole küll kindel, et ta saab sama elustiili jätkata pensionieas. Eks see natukene sõltub ka sellest, mis parasjagu nii-öelda päevakorras on, et kui ikkagi meedias mõnda aega on mõned juhtivad poliitikud rääkinud, et raha põleb ja kõik on halvasti, siis tõenäoliselt see mõjutab ka hinnangut. Selles mõttes oleks hästi huvitav teada, et kuidas see kontekst nagu ka nendes riikides sellel küsitluse ajal oli, et kas midagi toimus, mingisuguseid muudatusi või arutelusid. Jah, et nüüd 3. aastat teeme seda uuringut ja eelmine aasta oli siis võrreldes üle-eelmise aastaga oli selline väga suur hüpe. Et nüüd eelmise aastaga võrreldes ei olnud sellist hüpet, aga sealt 1 aasta tagasi siis oli. Ja tükk aega mõtlesin, et kuidas see võimalik on, et see ei ole võimalik. Aga see hüpe oli Eestis? Ja see hüpe oli Eestis ja mõtlesin, et kuidas siis nüüd niimoodi, et ei saa nii kiiresti asjad muutuda. Ja siis ma mõtlesingi, et mis esimene aasta mis toimus Eestis või üldse Ukraina sõda hakkas, siis oli majanduslikult, kõik küttehinnad olid üleval, inflatsioon, et kõik need asjad olid koos ja korraga. Ja ta andis sellise keskkonna, kus inimesed tundsid väga ebakindlalt ennast. Ja seda oli näha, et aga nüüd aastaga võrdluses väga suuri muudatusi ei olnud. Nii, ja siis võib-olla natukene psühholoogilistest faktoritest ka, mis ei otseselt sinna indeksi koosseisu ei läinud, aga uurisime veel juurde. Et millised on siis tunded, mida tuntakse, kui mõeldakse rahalise turvalisuse peale või üldse rahaasjade peale. Et väga palju toodi välja ikkagi murelikkust ja frustratsiooni ja seda võib-olla isegi eelkõige, nagu sa ütlesid, naised on ju, et muretsevad rohkem. Meeste puhul tuli vahel välja ka sellist uudisimu ja kuna nende need näitajad on igati paremad, siis tundub, et neil on seda optimismi rohkem. Ja 16%. Või siis, et lihtsalt vastavad optimistlikult. Ja, ka võib-olla nii. Ja 16% siis ei tunne, et nad omaksid enda rahaasjad üle kontrolli, mis on nagu hästi kurb on, et kas sina juhid raha või raha juhib sind, et siis sul ei ole ka neid valikuvariante. Ja 3. siis muretsevadki, et ei saa hakkama ettenägematute kuludega. Ja võt see rahaline valikuvabadus, et ütleme pea pooled ikkagi tunnevad, et neil ei ole piisavalt rahalisi vahendeid, et teha selliseid otsuseid, mis neile endale, ma ei tea, parema tuleviku annavad või rahulolu rohkem pakuvad. Ma ei tea, kuidas sulle see vastu kajab? Või mulle kajab see niimoodi, et tahaks rääkida 2 tundi, aga mulle kõige rohkem jäi praegu kõrva tegelikult 2 asja. Üks asi, mis nagu ma sulle ka enne ütlesin, kõige põnevam paragrahv või lõik oli raporti kõige viimane, mis rääkis sellest, kuidas on emotsioonid ja finantstervis seotud ja see viimane punkt selle rahalise valikuvabaduse osas, et sinna paneme ühe sellise järjehoidja vahele, ma tulen selle juurde tagasi, kui me jõuame minu uurimisteema ja tulemuste analüüsi juurde. Aga mis minule nagu selles tunnete osas just nagu hästi huvitav tundus oli, et iseenesest võiks ju kõhutunde pealt eeldada, et tõesti, et kui sul on rahaasjad halvasti, siis ongi paha tuju, et mis seal siis ikka. Aga tegelikult ei ole seda minu meelest üldse uuritud, millised need seosed seal nende emotsioonide ja rahalise heaolu vahel on, et ma olen küll natukene mõtteid veeretanud ja torkinud ka afektiivse psühholoogia professorit Ander Uusbergi, aga me ei ole ka veel sellele teele jõudnud asuda. Aga see on kindlasti üks suund, mida ma soovitaksin edaspidi natukene põhjalikumalt ka vaadelda ja võib-olla ma näen, et see ei ole indeksis arvestatud, aga võib-olla natuke põhjalikumalt seal kajastada, sest see ei ole selline tore, pehme, tore omada jutukene seal, vaid see on tegelikult täiesti olulise, mitte öelda määrava tähtsusega, sellepärast, et seda on
erinevad uuringud väga selgelt näidanud, et finantstervise või rahalise heaolu ja vaimse tervise vahel on väga tugev ja oluline seos. Eelkõige näidatud seda, et kui on probleemid finantstervisega, siis on ka probleemid vaimse tervisega, et sealt lisanduv stress ja mure ja ärevus võib tegelikult nässu keerata päris paljud asjad elus, mitte üksnes nagu selle rahalise poole, aga... Segan siin vahele sulle korraks, et me sügisel tegime vaimse tervise ja raha ärevusega seotud uuringu ja sealt tuli täpselt joonistus välja see, et need rahaasjad tekitavad stressi, olid kõige suuremad stressiallikad ja see omakorda siis mõjutas tervist, vaimset ja füüsilist tervist, oli 1 ja 2 ja siis oli suhted lähedastega. Ja ka töö produktiivsus. Ja. Aga ma soovitaks ühesõnaga need 2 asja kokku panna, edasi vaadata veel põhjalikumalt. See on tore, et te sellele teele olete asunud ja seda ka nagu lahkate. Ja ma kohe kasutan võimalust, et sa mul lased rääkida, ehk siis selle vaimse tervise osas me oleme natukene uurinud ka kolleegidega Tartu Ülikoolist edasi, et kuidas võiks siis seda nii-öelda seost ära kasutada või kuidas oleks võimalik tabada 2 kärbest 1 hoobiga ja parandada nii finantstervist kui vaimset tervist või heaolu. Ja me tegime ühe päris keeruka eksperimendi, kus siinkohal tervitan Kerli Ilvest ja Enne Tubeldit, kes selle läbi viisid, see oli päris nüansirikas, aga me põhimõtteliselt vaatasime, et kui inimesele anda mitte rahaasjade planeerimise äpp, vaid hoopiski vaimse tervise selline tööriist, ehk me kasutasime Headspace'i rakendust ja lasta tal seda mõnda aega kasutada, anda ta seal igasugused ülesanded, disain oli hästi keeruline, aga põhimõtteliselt vaatlesime, et mis juhtub nende inimestega, kes seda rakendust teatud aja jooksul kasutavad ja mis juhtub nende psühholoogilise heaoluga ja mis juhtub rahalise heaoluga ja stressiga ja finantsstressiga. Ja üldiselt me nägime, et tõepoolest saab tabada 2 kärbest korraga, et see Headspace'i kasutamine mõjus positiivselt rahalisele heaolule ja see efekt ka ajas püsis. Et see oli hästi lootustandev, ehk siis võib selles mõttes nagu natukene laiendada seda tööriistakasti, mis nagu tavaliselt esimese asjana pähe tuleb, kui mõelda, et kuidas seda finantstervist parandada. Kõik asjad on ju seotud omavahel, täpselt, et nii rahaasjad ka sinu meelsust kui vastupidi, kui sa oled ise optimistlik, küll ma saan, küll ma leian selle lisatöö või erinevaid variante, et need on hästi palju neid muutujaid on minu meelest seal sees ja mõjureid. Jaa, absoluutselt. Võt selles mõttes ongi hästi vahva, et te olete need muud mõjurid ka pildile võtnud, sest kui sa järgmisena küsid mu käest, et millised on need trendid Euroopas, siis ma vastan sellele, et seni on olnud see vaade suhteliselt selline lihtsustatud. Ma saan aru, miks on nii tehtud, aga on ka aru saadud, et see tegelikult ei anna neid vastuseid, mida vaja on. Ehk siis kui seni on vaadatud nagu seda finantstervist eelkõige siis selle mätta otsast, kes uurib, ehk siis kas see on finantssektori asutus, kas see on mõni pank või on see äkitselt hoopiski mõni poliitikakujundaja, siis pigem on üritatud seda panga või poliitikakujundaja maailma kohandada sinna inimese maailmale ja üritada nagu selle mätta otsast aru saada, miks nad nii toimetavad ja siis öelda, kuidas oleks nii-öelda õige toimetada, et mis oleks see õige käitumine või õige elu selles kontekstis, aga see ei ole eriti kaugele viinud, et selle asemel me tegelikult oma selles käimasolevas mahukas uurimisprojektis püüamegi selle vaate ümber keerata, ehk et lähtuda inimesest ja inimese maailmast. Ja nii nagu sa ütled, inimeste maailma elu on läbi põimunud igasugustest asjadest, et inimene ei ela nii, et siin on minu finantstervis ja siin on minu vaimne tervis, et see kõik on omavahel väga tihedalt põimunud ja igasugused tegevused mõjutavad erinevaid eluaspekte, mis tõttu on tegelikult hästi oluline sellisem suurem, laiem inimkeskne vaade võtta ja siis sealt nagu altpoolt üles nii-öelda vaadata, et nagu miks nad nii toimetavad ja kuidas me saaks neid toetada.
jah, et kui sulle tullaksegi ütlema, et kuidas sa elama pead, siis sa kohe ei võtagi seda vastu, et ma arvan, see ongi see sama, et see inimene ise peab leidma selle viisi, mis temale sobib, on ju. Noh, nii nagu sa ütled, et te viisite ka ju neid intervjuusid läbi, ma ei tea, mitme inimesega. 630 inimesega. Just, et sealt kindlasti joonistus välja, kui erinevad, et täiesti igal ühel on see omad asjad ja omad põimumised ja omad soovid ja omad vajadused ja just seesama, kui muidu räägime finantsilisest vabadusest, et noh, see termin võib-olla ei ole päris see, et ongi finantsiline heaolu ja see tähendab juba igaühe jaoks täiesti erinevat asja. Jah, kuigi meie selle tohutu suure portsu intervjuude peale me tegime seda koostöös Erste pangandusgrupi ja Erste sihtasutusega, siis selle peale me saame öelda, et ühest küljest on hästi palju erinevaid elustiile, valikuid, eelistusi, nägemusi, milline see hea olu on, hea elu, kuidas välja näeb, aga samas on nagu mõned sellised universaalsed asjad, mis me ikkagi saime sealt välja tuua, et meie intervjueeritavad olid täiesti tahtlikult hästi erinevad, et nad ei olnud kindlasti mitte esinduslik valim, vaid vastupidi, nagu kõik äärmused ja nurgad olid esindatud, sest me tahtsime saada võimalikult mitmekesist pilti inimeste elude ja rahalise heaolu kohta. Ja mis me siis sealt nägime, oligi see, nüüd ma võtan selle järjehoid ära sealt, oli see rahaline valikuvabadus, ehk siis vabadus valida, kus ma töötan, millal ma töötan, kuhu ma reisin, ehk siis see... Kellega ma reisin. Jah, see ka võib olla. Et siis selline vabadus elada elu nii, nagu sa tahad, ilma et raha seda takistaks või dikteeriks, on üks hästi oluline rahalise heaolu komponent. Teine on selline hästi... aimatav kahtlusalune, mis tegelikult teie uuringust ka väga kenasti välja joonistub, on see kindlustunne. See oli väga hea, et te seda ka eraldi, just seda kindlustatust seal vaatasite. Ehk siis nagu see kindlus, et mu rahaasjad on tänases ja võib-olla ka tulevikus kontrolli all, et ma ei pea tundma ärevust või muret, et mul nagu on selline meelerahu olemas ja siis kolmas osa, mis nendest intervjuudest välja tuli, mis jällegi, kui nüüd niimoodi mõelda, ei ole just päris raketiteadus, aga millegipärast on olemasolevates rahalise heaolu käsitlustes ja uuringutes kuidagi nagu jäänud tagaplaanile ja see on naudingud, ehk siis nauditav elu, et iseenesest, kui mõelda selle peale, kuidas rahalist heaolu siin on defineeritud, siis üldiselt seal ikkagi mainitakse ka elust rõõmu tundmist, enjoying life, aga seda kuidagi nagu ei adresseerita eraldi, aga tegelikult inimestega rääkides, see on väga oluline osa elust, see kui rääkida just sellest heaolu kontekstis, et selle nagu eraldi väljatoomine on võib-olla see panus, mis meie oma selle uuringuga toome, et siis ühesõnaga need 3 komponenti nagu kokku, kindlustunne, vabadus ja naudingud, et kuidas need inimese jaoks parimas proportsioonis esinevad ja kuidas mitte arvata, et on keegi, kes teab, mis on see õige retsept või õige kogus, et sinul on 3 osa seda ja 12, aga temal on nagu teistmoodi, et selles mõttes selle mitmekesisuse arvestamine muidugi õudselt tüütu, kui juhtumisi oled näiteks Swedbankis tööl ja peaksid aitama kõigil finantstervist parandada, aga samas tuleb see keerukas töö ette võtta, kui on tahtmine tõeliselt edukaid sekkumisi korraldada. Ma mõtlen, et naudinguid ja tegelikult on see minust igapäevane asi, et kui me ka kogumispäeviku näiteks grupis seal erinevaid teemasid tõstatame ja just oli jutuks, et kuidas siis piirata oma sellist, ma ei tea, shoppamist või raha kulutamist, sel ajal võib-olla mõni mõtleb ka, et nii-öelda naudinguid on ju, et võib-olla peaks neid vähem lubama või reisimisi ja spaasid ja selliseid asju, aga see tõesti on ju põhjus, miks inimesed ütlevad, et ma ei saa säästa, sest ma tahan täna ka elada. Et tegelikult seda ju kõlab igalt poolt, aga tõesti seda me võib-olla alahindame, sest inimene oma loomult on ka ju, tahabki seda turvatunnet on ju, siis tahaks, et oleks, ei peaks väga palju pingutama, et kuidagi kõik toimuks nagu lihtsalt, oleks tõesti see nauditav, oleks seda rõõmu
ja oleks hea tervis, on ju. Aga see võib olla ka tegelikult see, millest me enne korra rääkisime, et rahaasjadest ei ole nagu ilus rääkida, võib-olla jälle meie kultuuriruumis ei ole ka nagu väga ilus öelda, et ma tahaksin lihtsalt nautida elu, et ikkagi tee tööd ja tuleb armastus ja mis kõik veel. Ehk et siis võib-olla see lihtsalt on ka selline nagu ei ole hea toon, aga mis me tegelikult nendest intervjuudest näeme, et see nauditav sündmus ei pruugi olla ümber maailma reis või nädal aega 5 tärni hotellis, vaid see on ikkagi midagi lihtsat, et tegelikult selles teie grupis kindlasti paistab see ka välja, et see on midagi lihtsalt kasvõi, et ma saan lubada endale seda tassi head kohvi. Aiamad saan lubada. See on juba suur asi. Ja õunapud on lõikamata tõepoolest. Aga mis... Luun ja kurk oli, ma mäletan. Inimesed ei suuda loobuda luun ja kurgist. No vaat see on täpselt õige näide. Illustreerimus seda, mis ma öelda üritan. Mitte väga edukalt. Ehk et need asjad võivad olla väikesed, et näiteks need, kes juhtusid olema Austrias, kus on moes käia ooperis, siis nende jaoks oli, et ma saaksin 1 korra aastas rohkem minna ooperisse näiteks või et ma saaksin viia sõbrad kohvikusse või ühesõnaga, et need nauditavad asjad, mis annavad elule mõtte ja tõstavad heaolu, tegelikult väikesed ja lihtsad, et nad ei pruugi olla sellised, et tahan saada miljonäriks või ostan sportauto, et selles mõttes on seda nagu oluline meeles pidada ja siis ongi oluline meeles pidada seda tasakaalu, et kui selles finantstervise loos vahest kipub domineerima selline natukene sõrme viibutav lugu sellest, kuidas tuleb säästa, investeerida, planeerida, siis võiks selle pildi peale selline rõõmsam osaga tulla, et mille jaoks sa seda teed, ehk et tegelikult üritad, eks ju, kindlustada seda, et sul on need meeldivad hetked nii tänases kui tulevikus, eks ju, et mitte lihtsalt nagu see sõnum ei ole, et täna kannata, jätta see kohv ostmata või jätta see luun ja kurk ostmata mingisuguse abstraktse ebamäärase tuleviku nimel, et pigem nagu seda tarbimist ja elust rõõmu tundmist kuidagi natuke tasakaalustatumalt jaotada. Jah, see mõte, et ela ühe jalaga tänases ja teise jalaga tulevikus. Et võib-olla see iseloomustab seda, aga ma arvan, siinkohal võib-olla kuulajatele võiks ka üleskutse teha, et nad mõtleksid järele, mis on need väiksed asjad täpselt, et mis on minu jaoks olulised, mis on minu jaoks, mis tähendab seda heaolu. Ja siis juba sinna taha mõelda, et ahah, nii, mis mul rahalised võimalused täna on või et mida ma peaksin ümber mängima, et ma saaksin alles jätta need väiksed asjad, mis mulle tõesti õnne, rõõmu pakuvad ja siis leida tõesti see tasakaal, et kus siis kas ma ei tea, lisaraha juurde saada või sul on see motivatsioon on teine, kui sa saad aru, miks ma seda teen, et et kui tuleb Leonore ütlema, et sa pead nüüd kõik need ära jätma ja praegu on õige mõelda pensioni peale ja koguda ja siis, kui sul on juba ports kogutud, et siis hakka elama, et ei taha, on ju, jah. Ja ükski Leonore ei tohiks ka seda tegelikult öelda, et teine asi, mille vastu me natukene vaidleme, et vahest jääb kõlama selline jutt, et mis on nagu see mõistlik käitumine. Ma olen muidugi nõus, et peab olema see meelerahufond, peab mõtlema oleviku ja tuleviku mina rahalise heaolu peale, aga tegelikult eriti nagu mõeldes nende intervjuude peale tagasi, me ei saa mitte kuidagi teada, mis on mõistlik iga inimese jaoks, et on eluetappe, kus säästmine investeerimine pole sugugi mõistlikud, et kui me üritame kõigile sama joonlauaga mõõta ja sama sõnumit saata, siis jällegi osadele läheb pihta, aga osadest läheb täitsa mööda või kehvemal juhul ei ole üldse hea nõu, et selles mõttes sellise sildi panemisega tasuks nagu ettevaatlik olla, et me selle projekti käigus muuhulgas üritasime ka luua mingisugust abivahendit inimesele just selleks mõtisklemiseks, see, mis sa selleks koduseks ülesandeks andsid. Praegu see on küll ainult ingliskeelsena olemas, võib-olla sa saad kuhugi selle viite panna, kui podcast üles läheb, aga põhimõtteliselt me üritasime teha selle hästi keerulise ohtraid valikuid täis maailma natukenegi analüüsitavaks, luues ühe sellise rakenduse, kus me palume inimesel mõelda nende 3 rahalise heaolu komponendi peale, anda hinnanguid, et kuidas seal igasugused asjad mõjutavad, mitte üksnes rahalised, vaid ka karjäärivalikud, tervis ja nii edasi, et kuidas need
neid rahalise heaolu komponente mõjutavad ja siis ühtlasi seada endale eesmärgid, et ei pea, aga võib, kes tunneb, et võib-olla siin need asjad ei ole sellises tasakaalus või proportsioonis, nagu ma tahaksin, siis me anname ka võimaluse nagu endale selline lubadus anda, et ma võib-olla võiksin mõelda, ma ei tea, õpin juurde, teen mikrokraadi milleski või mõtlen äkitselt mõne ettevõtlus idee peale või mis iganes, et ühesõnaga, et anda nagu endale selline lubadus ja siis selle nimel toimetada ja tegelikult on sellesse rakendusse võimalik hiljem tagasi minna ja siis vaadata, et kuidas mul läks. Aga kui me seda looma hakkasime, siis me vaatasime olemasolevaid selliseid finantstervise mõõdikuid. Vaatasime üle maailma nii palju, kui oli kas inglise keeles olemas või siis oli võimalik seal brauseril lasta ära tõlkida ja ikka veel aru saada. Hästi lõbus näiteks oli tšehhide oma vaadata niimoodi, aga saime hakkama. Ja üldiselt, mis seal nagu kiputakse tegema, on, et antakse inimesele ikkagi üks selline punkti summa, lihtsalt üks arv, millega tegelikult ei ole mitte midagi peale hakata või siis antakse lausa hinnang, et sa oled omadega täitsa punases. Et mina satuksin õudsesse stressi, mul tuleks ärevus ja võib-olla selle asemel, et hakata midagi toimetama, pigem nagu läheksin lukku kogu selle valdkonna ees, et niikuinii on kõik nässus. Et mis mul siin enam päästa. Just, et selles mõttes ma soovitaks olla nagu ettevaatlik selle hinnanguga, mis on mõistlik või õige, et pigem nagu katsuda arvestada seda elustiilide, ootuste, võimaluste, väärtust, vajaduste erinevust. Me oleme ise ka sarnaseid selliseid abivahendeid välja mõelnud, teinud igasuguseid brainstorminguid, et esiteks see, et mida siis inimene, millist tool'ide vajaks on ju. Ja kuidas seda üldse pakkuda ja ütleme ka pangas on ju sul päris palju andmeid, et saaks ju anda sellist personaalset nõu ja mõtleme ka AI ka veel kasutusse võtta. Et ideaalne minu meelest oleks, et see ongi minu kohane, analüüsib minu, ütleme ka elustiili ja minu käitumist ja sealt baasilt siis tuleks väiksed nügimise asjad, et kuule, et oota see kuu nüüd sa oled natukene liiale väljas söömisega läinud või siis vastupidi, et kuule, et sul on juba kogunud nii palju raha, et äkki sa, ma ei tea, paned mõnele, ma ei tea, hoiusele või investeerid või lähed lubad endale midagi, et sa pole ammu käinud, ma ei tea, ujumas näiteks on ju. Aga seda teha on ikkagi väga-väga keeruline, andmekaitsmest me ei räägiga, et sa võib-olla ei tohigi kõik asju kasutada, aga et just, et kuidas nagu ära tunda seda, et mis sina just vajad või milline elustiil või kõik need pehmed nüansid on ju, et numbritega me saame küll ühte ja teistpidi ja sealt tulevadki need hinnangud, et vaata, et siin sa peaksid rohkem või siin sa peaksid vähem või oled punases või rohelises. Et päris elus on päris keeruline seda teha, ma ise olen ka kuidagi ootusärevuses, et võiks mingi selline, endale tahaks ka sellist abimeest on ju, kes sind ikkagi nügib paremuse poole ja just nimelt see komplekssus, et neid teemasid, kuidas need omavahel kõik seostuvad, et seda vaata inimestele ka edasi anda, ise endalegi tahaks, et täpselt kuidas, et kui ma nüüd siin lähen liiale, et see mõjutab mul kohe teisi ka, tahaks sellist pilti kohe endale ette saada on ju. Et ma ei tea, mõni äkki selline äpitegija või startup võtab jälle ette, eks neid on proovitud nii nagu sa ütledki, et ju üle maailma proovitakse ja otsitakse seda head ja pangad samamoodi kindlasti, et kuidas siis tegelikult, et inimesed suudaksid enda jaoks kasulikke otsuseid teha. Ja absoluutselt, Viinis oli kõigil päevadel sarnaste asjade üle juttu ja ka see pangandusgrupp mõtleb selles suunas, aga nad muretsevad samade asjade pärast ja tegelikult on ka juba üks samm enne seda, et kuidas aru saada, kes on see inimene, kes tahab, et pank tal hüva nõu annab ja kes on see, kes ei taha, et need inimesi tegelikult on erinevaid oma varasemates uurimustes, mis ma olen teinud näiteks ING panga grupile. Me ka nägime, et seal on üsna selline tugev veelahe, et need, kes nagu tahaksid seda tuge ja nõustamist ja abi ja need, kes ei tahaks kunagi ühtegi teadet ega soovitust saada. Aga ma arvan, et see lahendus saab kunagi olema, esiteks see tehisintellekt ikkagi annab päris uudsed võimalused selleks ja teiseks
see lahendus peab ikkagi minu meelest olema selline vestlus, et see ei saa olla see üks suund, et pank saadab sõnumi, läksid liiale ei, aga pigem võiks see olla siis nagu just see vestlus, et mis see sinu jaoks on oluline. Et vaatame siis, kuidas me saaksime siin nagu toetada selles, et mida sa võib-olla saaksid ümber vaadata ja nii edasi. Et ma muidugi mõistan, et see on selline idealistlik ja naiivne nägemus maailmast, aga finantscoach oleks minu meelest hea lahendus. Ma olen mõelnud, et ja absoluutselt meil on ju elustiili coach'e ja karjääri coach'id, et ma arvan, et see olekski hea, kui sul ongi kõrval coach, veel parem, kui ta on nagu iga valdkonna, ütleme siis coach on ju, et kes sinuga siis sparringpartner on. Aga sa ütlesid nii huvitavalt, et osad inimesed ei taha üldse mingit nõu pangalt või ma ei tea, kas see põhjus on selles, et neil on hästi kõik või põhjus on selles, et neil on halvasti ja nad ei taha, et keegi veel neile ütleb, kuidas elama peab või et kuidas üldse peaks teisiti elama? Et mis see põhjus on, kas oskad öelda? Kõik eelmainitud. Okay, ja siis ma lisaksin veel ka isiksuse omadused võib-olla, et kes on avatud, kes mitte, kes on enesekindel oma valikute ja teadmiste piisavuses ja kes mitte nii väga. Ja võib-olla siis ka hoiakud, et üldiselt pankasid usaldatakse, kui mu statistika mälu mida alt ei vea, aga on ikkagi ka neid, kelle jaoks võib-olla see kõlab natukene, kui tuleb mõni finantsasutus nõu andma, et et tahate mulle veel ühte teenust maha müüa. Ja jällegi viimasest ühest uuringust selgus, et seda finantsnõu või üldse kuidas rahaasju sättida ja teha, pigem küsiti pereliikmetelt, sõpradelt, pank oli üsna lõpus seal ja siis tekibki alati see küsimus, et kas mu see elukaaslane või mõni lähedane, kas ta on selles valdkonnas üldse pädev. Ja ma arvan, et sinna me jõuame nende hoiakuteni, et seesama, kuidas meie pereringis need hoiakud on ja kuidas neid hoiakuid üldse muuta või kas seda üldse on võimalik muuta? Hoiakute muutmine on muidugi üks raske teema, hoiakud ja harjumused, et need üldiselt on võrdlemisi püsiva iseloomuga, aga samas ikkagi ajas muutuvad, et kas kurisaatus või helde saatus paratamatult meie tee peal muudab ja kujundab, et selles mõttes kindlasti igasugused elumuutused omavad sellist positiivset õppimisvõimaluse kohta, et jällegi on näidatud juba selles finantshariduse kirjanduses või selles, et kuidas rahatarkust parandada, et kõige lootust andvamad sekkumised on need, mis tapavad inimest siis, kui ta on parasjagu sellises õppimisaltis olukorras, kus mingisugused muutused toimuvad, ükskõik kas positiivsed või negatiivsed, et siis suurema tõenäosusega hakkab midagi külge ja tõenäolisemalt on siis ka võimalik seda harjumust või hoiakut natukene kuhugi suunas kujundada. Aga jah, ega see selles mõttes nagu väga lihtne ülesanne ei ole, et päeva peal sellest luuinakurgist loobuda, eks ole. Ja mina näen ka seda, et muutused toimuvad siis, kui on väga-väga valus, siis sa oled nagu valmis neid muudatusi tegema. Ja jällegi teistpidi, nagu sa ütlesid ka, et võib-olla on väga-väga hästi, et sind mõjutatakse positiivset. Aga sellel hetkel on ka see, et mida ma oma ajule räägin, et kui ma öeldakse, et iseloomujooni on väga keeruline muuta ja neid hoiakuid ja see ongi, siis ma ütlen ajule, et neid on raske teha ära, parem hakkagi tegema. Kui ma tean, et ma mingit teist asja, et seda on palju lihtsam teha, siis ma juba olen valmis, et ma võin õppida näiteks selle keele ära, on ju, et see, paljud õpivad, on ju, ma saan ka hakkama. Aga kui mulle juba öeldakse, et see on küll nüüd väga keeruline ja väga harva tuleb ette ja inimesed väga harva teevad seda, siis sa juba loobud tegelikult enne ja sellest tulenevalt see kinnitab ka seda, et seda ongi raske teha, sellepärast et inimesed ei tee seda. No see on tegelikult ka, miks võib-olla näiteks investeerimine tundub paljude jaoks ikkagi selline ala, kuhu oma käppa ei ole mõtet tõsta, sellepärast et see on ju nii keeruline, et nii me sellest aru ei saa ja kui nii on see ainult isikutele, kes töötavad finantssektoris või on õudselt jõukad või omavad doktorikraadi finantsarvestuses.
ja kevadpintsakuga ülikonnaga. Jätsin selle ütlemata, kuigi see oli mul mõttes. Aitäh. Et selles mõttes, siis tõesti sul tekib nagu see tõrge, et jällegi tulles tagasi kiituse juurde, siis selles mõttes ongi need igasugused kogukonnad hästi suure töö ära teinud, et seda nagu sellist hirmu, põhjendamatut hirmu vähendada natukene. Räägime korraks veel nendest noortest, et ma tean, et sa oled ka koostööd teinud erinevate selliste keskustega, kus siis on loodud noortele sellist rahatarkuse õppimise keskused. Et räägi natuke nendest ka, mida sa näinud oled maailmas. Jaa, neid küll nimetatakse rahamuuseumid, rahaasjade muuseumid, money museums, rahamuuseumid, aga muuseum on hästi vale sõna, et see kõlab nii, nagu oleks selline liblikas nõelaga seina küljes või siis pangadirektori portree ja paar rahatähte. Aga pigem on need sellised interaktiivsed õppimiskeskused, mitte ainult noortele, neid on üle maailma igasuguseid, mõned neist on keskendunud ka mingisugusele kitsamale teemale, näiteks Torinos on just nimelt säästmise muuseum, aga jällegi see ei ole nii, et seal oleks säästupõrsad reiuli peal vaatamiseks, vaid ikkagi selline hästi interaktiivne õppimiskeskkond ja põhimõtteliselt nende eesmärk on rahatarkust arendada ja nii nagu sa ütled, siis osad neist on keskendunud eelkõige noortele ja koolidele. Tõenäoliselt mõtled sa siin juhuslikult, mul on siin pastakas, mis on ühest sellest keskusest pärit, ehk siis Flip Erste Financial Life Park Viinis, mis võib-olla on selline hea eeskuju, sellepärast et ta asub panganduskvartali keskel, aga ei müü ühtegi pangateenust, on täiesti teist nägu ja seal läbi mitme korruse siis provotseeritakse heas mõttes seda külastajat natukene mõtlema oma valikute üle. Ja see teemade ring on mõnusalt laim. Ma muidugi pean lisama siia juurde, et ma olen nende selles teadusnõukojas, et mul on siin oma huviga mängus neid kiita ja see seletab ka pastakat, aga mis on nagu äge minu meelest on see, et jah, neil on muidugi olemas need põhiteemad ehk kuidas planeerida eelarvet, see on tehtud hästi kihvtil moel, kus on nii digitaalsed kui täiesti käega katsutavad asjad, millega seal toimetada, et seda eelarvet kokku panna säästmisest, investeerimisest, finantsturgudest, aga seal on ka minu meelest hästi kihvtisti võetud juurde selline mõtlema panemise funktsioon ehk et näiteks üks minu lemmik selliseid väljapanekuid, jällegi väljapanek kõlab nagu oleks asjad riiulis, koosneb ekraanidest, mis on sellise maakera kujuga ja põhimõtteliselt seal saavad need külastajad ka erinevates tiimides mängida ja seda asja kasutada. Ma otsin sõnu, et seda väljapanekut kuidagi kirjeldada, aga mis minu meelest õudselt kihvt, et see õpetab oma tarbimisotsuseid läbi mõtlema ja kaaluma hoopis laiemat ringi asju kui see, et kas ma saan seda endale rahaliselt täna lubada, et seal tõesti vaadatakse nii seda jalajälge planeedile kui ka seda, et näiteks, et kui ma ostan mingisugused teksased, mis on kuskil Bangladeshis tehtud, et ühest küljest on see kehv võib-olla kliimal, aga teisest küljest, kui ma jätan need ostmata, siis see Bangladeshi pere ei saa seda sissetulekut, mis on nende jaoks ellujäämise küsimus. Ehk siis, et see, kuidas seal nagu pannakse laiemalt mõtlema sellele, et sinu otsused tarbida või mitte tarbida igal juhul mõjutavad inimesi ümber maailma ja kuidas sinu roll siis nagu selles tarbimisühiskonnas tegelikult on üllatavalt suur. Et minu meelest sellised need õppimiskeskused annavad võimaluse nagu hoopis teistmoodi mõtlema panna kogu sellele finantskäitumisele kui võib-olla selline traditsiooniline rahatarkuse tund. Olen nõus, olen ise ka seal keskuses käinud ja inspiratsiooni saanud ja viimati me käisime Prahas sinuga ja Praha, tavaliselt keskpangad tegelikult haldavad selliseid muuseumeid, aga on erandeid siis, kus siis eraettevõtlus ka on seda toetanud. Ja Prahas oli minu meelest samamoodi, et see interaktiivne pool ja teine siis nii-öelda muuseumi pool, mis oli ka väga äge, aga just, et noortele tuuagi seda läbi mängulise moe, seda rahatarkust ja sinna muuseumi
muuseumisse sai laupäeval näiteks minna, ükskõik kes ka tänavalt tuleb, saab sinna sisse astuda, ehk siis tegelikult ka meie kallid kuulajad võite sinna Prahasse täitsa minna Keskpanga muuseumisse ja sellest ajendatuna me ise oleme ka tegemas siis rahatarkuse keskust noortele, kus siis klassidega saab tulla ja mängulisel moel omandada teadmisi ka rahatarkusest, aga selle me avame siin sügisel, et kuulake uudiseid. Aga kas on midagi uuringust veel midagi tuua, mis võib-olla meie kuulajatel oleks huvitav või midagi, mida nad ise saaksid mõelda? Mis oleks huvitav võib-olla mitte kuulajale, vaid teile on see, et meil õnnestus teha üks selline suuremat sorti uuring, kus me viisime kokku inimeste hinnangu oma rahalisele heaolule ja nende tegeliku finantskäitumise ja rahalise olukorra, seda ühes Tšehhi pangas, kus siis inimesed vastasid 2 korral, nende 2 vastamise vahel oli pool aastat, vastasid meie rahalise heaolu küsimustele, mis siis seda 3 osa kindlustunnet, vabadust ja naudingut mõõtsid ja siis me viisime nende vastused kokku nende päris panga andmetega. Meil olid andmed 14 kuu kohta nende erinevatelt kontodelt selles pangas. Me küll avastasime, et pank teab üllatavalt vähe inimese kohta. Kuidagi mul oli varem selline naiivne nägemus, et näiteks sissetulekute pangal väga lihtne teada, aga ilmselt see on ikkagi neetult keeruline. See selleks, aga just nagu vaadata seda, kuidas siis hinnang tegelikkusega seotud on või ei ole, et muidugi siin on nüansse hästi palju, aga kas või see, et kas need optimistlikud mehed teie uuringus ongi päriselt heal järel või need on lihtsalt optimistlikud, et seda oleks tegelikult hästi huvitav vaadata. Aga mida kuulajale võib-olla soovitada, sa tegelikult juba soovitasid ära, ehk siis mõelda, mis on need asjad, mis on elus olulised nii tänases kui tulevikus ja kuidas siis leida seda enda jaoks täpselt parajat tasakaalu nii selle oleviku kui tuleviku vahel ja samamoodi nende 3 osa selle kindlustunde, vabaduse ja naudingute vahel, et mis on see minu koogiretsept, mis mind rõõmsaks teeb ja kuidas seda küpsetada ja kuidas siis mitte selle tagajärjel või käigus liigsesse stressi sattuda. Korra veel nendest hoiakutest, et või üldse võrreldes Eesti versus siis Euroopa, et kas need mured on sarnased või sa juba näed, et kuidagi see käitumine või see ajalugu on avaldanud mõju ja teatud, ma ei tea, riikides toimub see rahatarkus või rahaline käitumine on hoopis teistsugune? Rahaline käitumine ei ole hoopis teistsugune, inimesed on inimesed, vahet ei ole, millises riigis, milline haridustase, sissetulek või võib-olla isegi nagu see punktisumma selles rahalise või finantsteadmiste mõõdikus, et ma natukene tahan iriseda veel selle mõõdiku osas, et tihtilugu seda finantsteadmiste osa mõõdetakse selliste küsimustega, mille autoriks on Anna-Maria Luzardi, hästi kuulus guru selles maailmas, aga mis minu meelest hindavad pigem nagu arvutamisoskust, mitte niivõrd seda, kui hästi sa tõesti oma raha asju korraldada oskad. See selleks sain oma kriitikanooled ära loopida, ühtlasi unustasin ära, millest ma rääkisin. Ma olen sinuga nõus, et üldse on raske seda hinnata, et uuringust tuli ka välja, et vanemaealised inimesed ise arvasid, et nad teavad nagu väga hästi, sest nad on juba nii kaua elanud ja toimetanud väga enda arust nutikalt rahaasjadega, on ju. Versus siis võib-olla kui hinnatakse lihtsalt fakte, mis on faktilised teadmised, ma ei tea, võlakirjadest, aktsiatest, intressidest, inflatsioonist, et nõus on ju, aga kuidagi peab seda hindama. Ja absoluutselt nõus, et tegelikult võiks seda nutikust mõõta. Võib-olla võib kontrollida ka seda, et kas tead neid põhifakte, et lihtsalt mitte sattuda pettuste ohvriks. Aga ma vahest nagu tunnen just sellisest elukogenud nutikuse mõõdikust puudust talupäeva mõistusest isegi võib-olla on ju. No ja ühesõnaga, neid mõõdikuid on erinevaid, aga võib-olla võib mõelda ka nagu seda
natukene laiemalt, et kuidas mõõta ja hinnata, sest vahest nagu anda hinnang nende 5 küsimuse põhjal, et rahatarkus on halb, on jällegi minu meelest natukene julm, et see võib-olla ei peegelda tegelikkust. Ühtlasi mul tuli meelde, mida ma üritasin rääkida. Sa küsisid seda, et kas on finantskäitumine erinev ja mis on need erisused Euroopas üldiselt. Kitsaskohad ka on ju. Üldiselt üks kitsaskoht on kõikjal täpselt ühesugune ja see on see, et inimeste mõtted ja eelistused on hästi tugevalt olevikku kallutatud. Ehk et me saame väga hästi aru, millist heaolu ma saan sellest koogist, mis sa mulle sinna kööginurka jätsid täna. Aga mul on palju raskem aru saada, millist heaolu ma saan täna kulutamata jäetud raha eest 10 aasta pärast. Et millist heaolu või kooki ma saan selle eest 10 aasta pärast osta, et ma täna jätsin selle luunakurgi ostmata. Et lihtsalt see oleviku kallutatus on see, mis tegelikult pikas perspektiivis selle tuleviku mina heaolu kipub õõnestama ja selle probleemiga tegelevad tegelikult paljud. Viinis samamoodi olin ühe sellise asutuse nagu Open Future Lab nõukojas, kus nad just purevad seda teemat, et kuidas saada inimesi rohkem tulevikule mõtlema ja tuleviku jaoks ka siis selliseid rahaasju puudutavaid otsuseid hästi laias võtmes, mitte ainult säästmis investeerimise võtmes tegema. Aga mis on muidugi erisus on see, et sõltub sellest riigi taustast ja sotsiaalsüsteemist ja pensionisüsteemist, et nendes riikides, kus see pensionisüsteem on eksisteerinud sel moel, et üldiselt inimesed ise eriti midagi nagu teadlikult tegema ei pea, nendes kahtlemata inimesed vähem muretsevad tuleviku pärast. Samas igal pool on ka need muutused ees, et Austrias tegelikult samamoodi, kuigi seni on olnud selline mõnusalt polsteratud tulevik, siis nüüd on vaja seda kannapööret ja panna inimesi ka tegelikult teadlikult oma pensioni peale mõtlema ja selles kontekstis eriti konservatiivses vanamaailises riigis on see ikkagi neetult keeruline, et selles mõttes natukene vaatavad kadedusega Eesti poole, kus igasugused muutused kuidagi lähevad kergemalt ja inimesed on kuidagi säile nõtkemad, hirmus sõna. Päris hea sõna. Aga need haavatavad sihtgrupid on tõenäoliselt ikka samamoodi, et on väikese sissetulekuga, siis võib-olla natuke rohkem näiteks naisterahvad või üksikvanemad, kes siis lapsi kasvatavad ja pensionäridega on nii ja naa, et sõltubki sellest sotsiaalsüsteemist. Sõltub riigist ja sest näiteks, kui siin tuli välja, et Eestis vanemaealistel ei ole nii väga hästi, siis Tšehhis meil tuli täpselt vastupidi, kõige kõrgem rahalise heaolu tase oli just vanemaealistel. Rootsis samamoodi, on väga hästi neil. Aga nendel saab see õnn ka varsti otsa sellepärast, et lihtsalt need inimesed, kes praegu selles eluetapis on nii-öelda selle vana pensionisüsteemi tarbijad, ehk siis nemad ei ole pidanud nii väga kindlustama ja neil on tegelikult suhteliselt hästi, aga nüüd need põlvkonnad, kes jõuavad pensioniikka, nendel on hoopis keerulisem, ehk et siis see pilt seal muutub. Sa küsisid haavatavate sihtrühmade osas. Me tegelikult nägime oma nendest 630 intervjuust, et ega see haavatavus ei ole ka nii lihtne asi, et sa saad sildi külge panna, et kas on immigrandi taust, on vähe haridust, valest soost või midagi muud taolist, aga tegelikult need igasugused elusündmused ja muutused võivad paisata suhteliselt ootamatult haavatavasse olukorda ja sealt tegelikult tulebki see raskus nende jaoks, kes üritavad kuidagi seda haavatavust leevendada, ehk siis, et on mingisugused olukorrad, mis on nagu suhteliselt ette nähtavad või mingisugused elumuutused, ma ei tea, lapse sünd on tõenäoliselt ette natukene aega teada, eks ju, et siis on võimalik sinna mingisugust teenust või nõustamist või mis iganes asja nagu pakkuda, et kuidas selle elumuutusega toime tulla, aga siis on sellised ootamatud sündmused, mida tegelikult ei ole võimalik poliitikakujundajal, avalikul sektoril õieti kuidagi näha. Et võib-olla pank on selles mõttes just see koht, kes saab seda vastutust nii-öelda natukene aidata võtta, ehk siis tegelikult võib-olla selles pangaandmetes või hakkab see haavatavus esimesena välja paistma, mitte nagu mõnes riiklikus registris. Et kui hakkab naine või mees rohkem kulutama, et siis varsti on lahutus. Seda vist on kuskilt uuringutest nähtud. Konkreetset uuringut ei tea, aga kui sa nii ütled. Jah.
mingi mõte oli mul veel siin, aga ma mõtlesin, et sa ütlesid, et ei tohiks selliseid konkreetseid nõuandeid anda, et me kuulajatele juba andsin sellise mõtlemisülesande, aga äkki, mida sina siis ütleksid, et kuulaja tahab saada rahaliselt paremasse kohta, et mis need ikkagi need sammud siis oleks, et üks asi on see, mida meie kordame, aga mida sina siis näeksid, et mis need sammud on, kust minema hakata? Ma kohe tahan suga vaidlema hakata. Vaidle. Ma tahan vaielda selle vastu, et kõik tahavad kuhugi paremale oksale jõuda. Seda me oma intervjuudest nägime, et see ei ole tõsi. Päris paljud on rahul selle oksaga, kus nad on. Et selles mõttes jällegi kõik ei ole vaja üldse nügida. Võib ka rahus nautida seda, mis on ja mitte pürgida mingisuguse heleroosa unistuse suunas. Aga ma ikkagi julgustaks nagu seda peeglisse vaatamise harjutust tegema ja korra lihtsalt mõtisklema oma jalutuskäigu ajal näiteks täna, et mis on need asjad, mis annavad seda kindlustunnet, mis on olulised, nauditavad, toredad asjad ja millist valikuvabadust on piisavalt või millest on puudu ja siis võib-olla natukene mõtiskleda, et kas ma saaksin midagi seal muuta või tegelikult on kõik hästi ja siis ongi kõik hästi, ei pea hirmsasti midagi ümber tegema. Siis on ka ennast kiita võib-olla ja tundagi rõõmu. Just nende väikeste asjade üle, et mul see asi on ju väga hästi ja see ka on ju ja vaata, ma olen selle väikese muutuse juba teinud on ju oma käitumises. Aga üks mõte, mis mind ennast nagu kummitas jällegi seoses koondamisega üks inimene tööst ilma ja vaata see hetk on sul see, et aga mul ei olegi seda mingit raha näiteks kõrvale pandud. Ja siis ma just mõtlesin, et kuidagi kui sa käid palgatööl, see tundub, et see on nagu kogu aeg ma ikkagi nagu saan seda palka iga kuu on ju. Et kui see mingigi sissetulek on, et sealt on oluliselt lihtsam säästa, kas või 5 eurot, kas või 10 eurot, kui sul enam sissetulekut ei ole, sealt säästan, millest ma säästan on ju. Aga kuidagi see pärast tekib see kahetsus, aga miks ma seda varem ei teinud? Aga see tänane tundub, et mul on veel vaja seda osta, nii lapse, need asjad ära maksta, siis see. Et kui mul nüüd palk tõuseb, et siis ma hakkan raha kõrvale panema või investeerima. Aga tegelikult isegi kui see palk tõuseb või võib-olla üldse ei tõuse, võib-olla see üldse palka on ju, et ikkagi tehta neid samme. Et kuidagi mõelda nagu korraks jällegi läbi mängida, mis juhtub, kui mul, ma ei tea tõesti midagi tervisega või need põhjusid on ju väga palju. Et olla ootamatusteks valmis. Absoluutselt, muidugi ei saa sulle enam vastu vaielda, pean takka kiitma. Ehk siis meelerahufond peab kindlasti olemas olema ja me tegelikult oma nendest intervjuudest, olles nüüd rääkinud hästi detailselt, võin öelda, et nagu üks fraas, mis tuli absoluutselt kõikjalt välja, oli see, et rahaline heaolu tähendab meelerahu. Punkt. Ehk siis see, et ma saan rahus olla ja ma ei pea muretsema, et kuidas ma toime tulen, kuidas ma midagi teha saan, mis on minu jaoks oluline. Ehk siis meelerahufond on kahtlemata väga tähtis ja ma kujutan ette, kuidas sellises mugavustsoonis võib olla nagu raske uskuda, et minuga kunagi midagi võib juhtuda. Mäletan eelmise finantskriisi ajal, kui paljude inimeste jaoks oli šokk see, et on võimalik, et sissetulekud langevad üldse kunagi. Et selline optimism ja liigne enesekindlus on kahjuks kõigile inimestele omased, seda ka käitumisökonoomika üsna detailselt kirjeldab ja isegi on Daniel Kahneman, kes nüüd enam pole meie hulgas, aga on väga tuntud kogu selles käitumisökonoomika valdkonnas öelnud, et kui ta saaks tagasi minna, siis võib-olla selle kiire ja aeglase mõtlemise kirjeldamise asemel ta pööraks rohkem tähelepanu just sellele optimismile, liigsele enesekindlusele, mis vahest ikka meile neetult palju halba teeb ja võib-olla see mõttekäik on ka oluline, et just võib-olla ma täiesti subjektiivne selles hinnangus, aga mulle tundub, et inimesed, kes on ettevõtjad, tegelevad mitmes valdkonnas, võib-olla vabakutselt, kuidas iganes, võib-olla on natukene nagu enam harjunud sellise ebastabiilsusega, aga ka nagu nende selliste tõusude mõõndade nagu arvestamisega, aga sellises mugavas
palgatöö mõnusas tsoonis võib nagu meelest ära minna, et tegelikult isegi mina võin töö kaotada või isegi mina võin haigeks jääda ja ei suuda enam edasi toimetada. Selles mõttes see meelerahufond on kahtlemata hädavajalik. Üks teine selline tore pealkiri võib veel olla, võib olla selline ülemuse seenele saatmise fond ehk siis koguda nii palju raha, et kui ma üks päev tunnen, et sellest uksest ma enam ei soovi sisse astuda, siis oleks see summa kõrvale pandud, mis võimaldab siis kas või päeva pealt oma kurssi muuta ja samal ajal mitte ilma jääda kodust või kannatada mingisugusel muul moel oma elustiil. Ma kinnitan veel uuringu andmetega, mis puudutab neid ettevõtjaid, need igalt poolt passid silma, finantsvõimekuselt annab paremad, finantsteadmistelt annab paremad, nad saavad hakkama paremini ootamatustega, no igalt poolt paistis see silma, ma just mõtlesin, et väga hea, et sa selle välja tõid, et nad on tõesti harjunud ja kiirelt ka muutma oma suunda, kitsamalt hakkama saama ja et selles mõttes igal juhul ettevõtlust peame soosima ja toetama ja julgustama inimesi. Aga tõmbame tänaseks otsad kokku, et minu meelest on päris palju häid mõtteid kõhku visatud, millele mõelda ja mida kaasa võtta ja lisame kindlasti siia alla siis selle lingi, kus siis saab enda asju nagu vaadata ja mõtiskleda. Ja ma küll vabandan ette ja taha, et see on inglise keeles, aga kunagi võib-olla on ka eesti keeles. Siis ma lisan kindlasti selle finantstervise uuringu tulemused, kogu raporti, kes tahab võib-olla veel seal detailidesse minna. Ja ma arvan sinna alla ka, et võib alati küsimusi küsida või mõtteid jagada, et igal juhul Leonore, aitäh, et sa tulid, et olen ammu mõelnud, et sinuga tahaks neid teemasid rääkida, eks neid teemasid on veel ja eks me koos siin toimetame ka põnevate projektidega. Nii et uute kohtumisteni. Aitäh kutsumast ja jään väga ootama seda muuseumi või õppekeskuse avamist. Jah, Rahatarkuse keskust. Teeme nii, näeme. Kogumispäev.